Squash hiva ithumwui USP, management katamnaobingna unique selling point. Khiwuivang khala jilaga squash hiva ngalei kasik, kaphung, kazingkro apam mangli samphanga. Chieina hikathā hiva ithumwui advantage tarākha leida. Ithum apam mangli samphanghaomo. For example, squash hiva athang ishiwui entertainer Shanaovana hānghaira, Ichārana hānghaira, Shillong, chiwui eina Ukhrul, chiwui eina Kohima, Phek arui, Mao, Pfutsero, Aizawl, himangli samphangda squash hi. Squash hiva ahui shaokada transportation phungpaiya. Hunkhali mashuimaina. Chieina Delhi, Mumbai, metro city lila vāyorpaiya. Athumli maleila ithum mangli khaleina da. Chi ithumwui USP maningla. Athang chonchon kahāng thāda Imphal Airport li aruiva cargo leira, cargo service. Chieina ithumnala Delhi, Mumbai metro li yorpai kaji i hāngngaiya. Kakhaneli, i athang Rural Development wui project officer, Ibuchaobali te khararchan sāhaira. Arui Rural Development, RD li, self help group nathumli ngachonmi khavai ashiwuili budget leida lei thānga. Revolving fund. Da nathumli revolving fund da kateoteo miserra, chiva 100% grant na. Chieina nathum hi bank account sholu, saving bank account. Nathumli Rural Development, Government of Manipur na revolving fund da pheisā miserra, self help group katongali. Laga nathum bank account sholaga, saving bank sholaga, bank wui eina loan khuira. Self help group, SHG mangli collateral mangavāmana. Khangatei bank loan khuiki jiakha nathum shim, lui, arui khikha lam hi khikha collateral security haida. Kha self help group liva chikathā mangavāmana. Khiwuivang self help group, microfinance movement hi Government of India wui priority na. Iwui mingna Shimeichon Kashung hoiya. I hi Lankhok SHG Kashung tangwui einana. Aja ishina hithāda squash festival sāra kajiwui vang, kharekum ithum festival hili phap matamda squash kathā hi bora eina phungvālaga, makhao toto shil kachip hailaga phungvā kajina. Kha ara chi phap tākhuida aja kumva ishi aja festival khavā hili mathālāk eina zakkashi akha ramkhuipaimara ko. Iram chānjam khuihāngkahai kathā kakā chila akha ramkhuipaimara ko. Ishi katonga hi miyavana selection sālaga tharāra hi khuirāngarok. Achashiwuili mareiakha, thāda shimkhulbing, tangnaobingwuilila akhuingaroksei kaji hi ishi sālāk eina ngazeklaga, aja ishina khuirāda khalei squash yur hi 29 khuirāda khaleina. Arui kazik chilila squash dark green pa china ayur tharuk kāi. La ithumwui light green chila ayur phangā kā. Kachara chilila ayur shini kāi. Manakta khai, akasui kashok, la thāda football thāda ngum hingkhai, kholshon thāda asan kasānga kaja ayur kachungkha lei kajina. Taji ishina khuirāda khalei hi makada chiko ayur khuirāda khaleina. Oh, ground apple lora, then hi. Nawui chi variety hi khi variety lei? Kajiwui hi ahak shokpa shi chi thang. Eina hina chi medium. Teo shi, hithāda hi. Yang? Interesting sānai. Kashaiva kathādo? Hiva chang. Ithum, atam meiri rui popo ra. Laga lepa ka khi kamdamna. Ka hithāda kharingai kharep hiva. Thāda pangli rung chi chu yang. Ka taste va kathādo? Taste is ngateila, zāphāla? Eina ngatei ko. Ishi Saikhai le, Chaisangwuila. Lunch ishi nangran le ya.